Angin kencang melanda Pulau Aceh, Aceh Besar. Dalam video yang beredar dari salah satu akun Facebook Ibras Aceh, angin kencang terjadi pada hari Jumat 8 April 2020. Dari kejadian ini belum diketahui bagaimana kondisi masyarakat yang bermukim di sekitaran Pulau Aceh. Jika dilihat dari kekuatan angin yang melanda pulau tersebut, sedikit tidak akan mengakibatkan kerusakan pada bangunan semi permanen. Meskipun demikian, dengan kejadian ini tidak terjadi kerusakan parah pada permukiman warga yang berada di Pulau Aceh.